سبيل الدموع سبيل مريح. تنهد. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله. الفاتحة بنية القبول وتعميم الوصول مأمون إلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين والعلماء والشهداء والصالحين، ثم إلى والدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح الإمام حسن البصري، وإلى روح الإمام جنيد البغدادي، وإلى روح الإمام أحمد حسن الأشعري ومنصور الماتريدي، وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي، وإلى روح الإمام محمد بن محمد الغزالي، وشيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ محمد الكريم السماني المدني، وخليفة الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبين البنجري، وشيخ محمد كشف أنور بن إسماعيل البنجري، وشيخ عبد الصمد بن مفتي جمال الدين البنجري، وشيخ علي وسلم مولي، وشيخ سلمان جليل، وشيخ أنور سراني عارف، وشيخ محمد شروني عبد المغير، شيخنا محمد زين بن عبد الغني، وشيخ أصولهم وفروعهم، وإلى روح الشيخ شعراني طيب أصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وارزقني الفهم القوي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. 70. Syahdan, bahwasanya disyaratkan jamak takdim itu empat perkara. Pertama, mendahulukan sembahyang yang ampunya waktu. Yang kedua, meniatkan jamak di dalam sembahyang yang ampunnya waktu, jikalau serta salam sekalipun. Memadailah, yakni umpamanya tatkala ia di dalam sembahyang zuhur, maka hendaklah ia berniat, "Aku membawa sembahyang asar di dalam waktu zuhur," atau, "Aku membawa isya di dalam waktu maghrib." Nah, jadi disyaratkan syarat daripada sembahyang jamak takdim. Nah, jamak takdim ini kan sembahyang asar dibawa ke waktu zuhur, ataupun sembahyang isya, nah, dibawa ke waktu maghrib. Jadi didahuluakan, maksudnya lah ditakdim itu kan didahuluakan. Jamak itu artinya mengumpul. Kalau takdim itu mendahuluakan. Jadi sembahyang asar didahuluakan menggawinya di waktu zuhur, atau sembahyang isya kita dahuluakan menggawinya di waktu maghrib. Ini kita kalau seumpama dalam perjalanan kan singgah bisnya, ngalih bisnya singgah lah. Ujar sopir bisnya, kena kita ini kada besinggahan lagi kena di waktu asar. Pokoknya apabila kita handak sembahyang asar ini di waktu ini aja mun handak nih, di waktu zuhur aja. Nah, kita boleh kita gabung di saat itu sembahyang zuhur langsung kita gawi sembahyang asar. Nah, itu syarat-syaratnya jamak takdim itu ada empat perkara. Yang pertama, yang didahulukan itu adalah sembahyang yang ampunnya waktu. Nah, sembahyang nang ampunnya waktu itu sembahyang zuhur. Karena cuma sembahyang asar itu Cuma mengikut aja, cuma umpat baandah aja basigitan nih lah. Nah, kalau sembahyang duhur itu nang ampunnya waktu. Sembahyang isya dengan sembahyang maghrib. Nah, isyanya dibawa ke waktu maghrib. Jadi nang ampunnya waktu adalah sembahyang maghrib. Nah, jadi kita dalam urutan sembahyangnya itu kita dahuluakan nang sembahyang nang ampunnya waktu. Berarti nang kita dahuluakan sembahyang duhur atau sembahyang maghrib. Kemudian yang kedua, syaratnya harus diniatakan menjamak di dalam sembahyang yang ampunnya waktu tadi. Jadi sebelum kita selesai mengerjakan sembahyang duhur, duhur tadi nang ampunnya waktu tadi lah. Nah, sebelum tuntung menggawi sembahyang duhur, sebelum kita salam, nah itu sudah ada beniat di hati kita. Niatannya tadi, beniat di hati, aku imbah tuntung sembahyang duhur ni kena handak menggawi pulang sembahyang asar. Dalam hati kita nih sudah ada begeretek di hati beniat. Atau kena kita menggawi sembahyang maghrib. Nah, sebelum salam sembahyang maghrib, baucap di hati sudah, aku kena imbah tuntung salam ni kena handak langsung ku gawi sembahyang isya. Nah, itu jadi harus ada baniat di hati kaitu lah. Baniat napa? Menjamak tadi, menggabung. Jikalau serta salam sekalipun. Nah, sekalipun jar sidin niat nang menjamak tadi itu, dia itu mengucapkan di hatinya itu di saat dia salam. Misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah." Ini tuntung terakhir sudah nih. Tuntung sembahyang duhur. Nah, di waktu salam itu hanyar kaingatan inya niat menjamak. Nah, jadi bisa aja diimbayakan, baimbai mengucapkan "Assalamualaikum warahmatullah". Nah, di hati baucap, nah, imbah salam ni kena aku handak langsung menggawi sembahyang asar, atau imbah salam ini kena langsung aku handak menggawi sembahyang isya. Nah, itu ngarannya niat menjamak lah. Nah, ini niat nang di dalam sembahyang. Karena ada jua kena niatnya itu nang dalam, yang di dalam apa, sembahyang anunya, sembahyang nang digawi, sembahyang jamaknya. Jadi cara niatnya itu dua macam. Cara nang pertama, baniatnya itu tadilah di waktu sembahyang nang ampunnya waktu. Nah, kemudian kena niat cara nang kedua, baniat jamak takdimnya itu di sembahyang nang ditakdimakan, nang didahuluakan, yaitu sembahyang asar atau sembahyang isya. Namun ini kira-kira nang cara nang seperti ini mungkin ada nang kada tahu kira-kira lah. Nang biasanya kan kita meniat jamak itu kan biasanya di usallinya itu kalau lah, sahajaku sembahyang fardu asar misalnya lah digabung kepada sembahyang zuhur, itu kan biasanya menjamak tuh. Di niat sembahyang asarnya diniatakan atau di sembahyang isyanya diniatakan biasanya. Namun ini bisa jua cara nang kaya ini. Cara nang sembahyang ini tadilah sembahyang niat nang di waktu sembahyang nang ampunnya waktu. Jadi meniatakan jamaknya itu di sembahyang zuhurnya. Meniatakan jamaknya itu di sembahyang maghribnya, bukan di sembahyang asarnya ataupun di sembahyang isyanya. Jadi dua cara. Nah, seumpama ujar sidin berniat dalam hatinya tadi, aku membawa asar ini nanti di dalam waktu zuhur, atau aku membawa isya di dalam waktu maghrib. Nah, ini kan berarti sudah ada niat di hati handak menggabung nih, menggabung sembahyang asar ataupun menggabung sembahyang isya di waktu maghrib. Nah, kemudian syarat yang ketiga dari jamak takdim itu adalah mualat. Mualat ini artinya beriringan atau berturut-turut lah. Mualat antara dua sembahyang, yaitu berturut-turut jika sedikit selangnya tiada mengapa. Jadi imbah tuntung sembahyang salam sembahyang zuhur itu nanti kena langsung aja langsung digawi sembahyang asarnya. Jangan dilambat-lambatakan. Kalau pang kena santai dulu, misalnya nih handak ka WC dulu, handak apa minum-minum dulu, jangan. Jadi langsung aja tuntung salam sembahyang zuhur, langsung gawi sembahyang asarnya. Karena kan tadi asarnya handak digawi ke zuhur. Atau imbah tuntung sembahyang maghrib, tuntung salam, langsung berdiri sembahyang apa, sembahyang isya. Ya, mun dihalat dengan waktu nang sebentar sih ndak apa-apa aja. Misalnya dihalat dengan Qomat misalnya kan, nah, itu kada apa-apa. Imbah tuntung sumbayang maghrib tadi, qomat dulu. Nah, imbah qomat tu langsung manggawi sumbayang apa, sumbayang asar. Atau imbah tuntung sumbayang maghrib, qomat pulang, nah, langsung gawi sumbayang isya. Nah, itu kada apa-apa kalau dihalat dengan waktu nang satumat haja, nang selang-selang sebentar aja kada apa-apa. Makanya kita biasanya kalau sumbayang jamaah itu kan apabila maumpati urang di masigit nih, kita handak sumbayang jamaah, ya baundur ya sedikit ke higa kah kita lah. Nah, atau di sisi tujuh kah, misalnya imbah tuntung salam langsung badiri ya kita sumbayang, apalagi sumbayang nang kita jamaah tadi. Kemudian nang keempat, hendaklah ada ia di dalam safar, di dalam perjalanan, daripada takbiratul ihram yang ampunnya waktu datang kepada kesudahan sembahyang yang kedua. Nah, ini syaratnya pulang nang keempat, sumbahyang zuhur dengan sumbahyang asar tadi itu harus sempurna di dalam perjalanan. Atau sembahyang maghrib dengan isyanya tadi adalah sempurna di dalam perjalanan. Jadi kada boleh kena belum selesai lagi sumbahyang asar nih, menggawi nang jamak tadi, belum tuntung sumbahyang asar, sampai sudah ke tempat tujuan. Nah, ini kena sumbahyang asarnya nang kada sah. Sumbahyang zuhurnya sah aja. Kenapa? Karena sumbahyang zuhur ini menggawinya memang dalam waktunya menggawinya. Tapi nang kada sah kena sumbahyang asar tadi, karena asar tadi inya umpat menebeng aja nih lah. Sekalinya sampai ke tempat tujuan sudah. Nah, ini asar ni kena kada sah sumbahyangnya. Ini kalau misalnya kita ni sumbahyang di dalam kapal kah misalnya lah, atau dalam kendaraan nang ganal, kawa sumbahyang dalam situ. Nah, ketika sumbahyang asar tadi sampai kapalnya, nah, maka sumbahyang asar tadi kada sah, kecuali sudah salam, nah, sah aja sumbahyang asarnya. Ataupun rahatan sumbahyang isya sampai kapal kita ataupun kendaraan kita di tempat tujuan. Nah, ini sumbahyang isyanya nang kada sah, kena sumbahyang maghribnya sah aja. Kenapa? Karena sumbahyang maghrib tadi digawi memang di awal, di dalam waktunya jua. Jadi harus sempurna lah, harus sempurna kedua-dua waktunya tadi, baik itu sumbahyang zuhur ataupun sumbahyang asar nang dijamak tadi, atau maghrib atau isyanya, itu harus sempurna di dalam perjalanan. Karena memang syaratnya urang nang sumbahyang jamak ini harus di dalam perjalanan syaratnya. Jadi jamak ni, jamak dengan kasar ini kan balainan hukumnya lah. Kalau menjamak ni kan menggagung antara dua sembahyang dalam satu waktu lah. Baik itu jamak takdim atau jamak takhir. Kalau jamak takhir itu kena sembahyang zuhurnya nang kita gawi di waktu asar, diundur nih. Jadi di waktu zuhur tu kada kita gawi zuhurnya dahulu, tapi kita undur ka waktu apa? Ka waktu asar menggawinya. Atau sembahyang maghribnya kada kita gawi, tapi menggawi maghribnya itu kena di waktu isya. Nah, ini jamak takhir ngarannya lah. Jadi antara hukum jamak dengan kasar tu balain dahulu. Nah, kalau kasar itu memendekakan tadi, memendekkan sembahyang nang tadinya empat menjadi dua. Nah, itu kasar semalam. Sudah dibahas semalam kasar lah. Nah, amun baniat handak digabung, amun handak baniat jamak lawan kasar kena harus dibuat dalam apa? Dalam niat tadi. Niat takbiratul ihram. Sahajaku sumbahyang asar, misalnya lah, sahajaku sumbahyang asar digabung kepada zuhur dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu berarti sumbahyangnya sumbahyang jamak dengan kasar. Tapi kalau kita menggawi sumbahyang jamak aja, maka niatnya nang kaya biasa aja. Sahajaku sumbahyang fardu zuhur empat rakaat karena Allah Ta'ala. Atau sahajaku sumbahyang fardu asar dijamak kepada asar, dijamak kepada zuhur karena Allah Ta'ala, empat rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu berarti menggawi sumbahyang jamak aja, kasarnya kada. Amun handak digabung tadi, jamak digawi jua, kasar digawi jua, nah, maka harus dibuat kasran, nah, niat kasran atau rakataini itu. Nah, kemudian adapun syarat jamak takhir, jamak takhir ini artinya diundur lah, sumbahyang zuhur dibawa ke waktu asar, atau sumbahyang maghrib dibawa ke waktu isya. Nya kan nang digabung itu kan cuma dua sembahyang itu aja, zuhur lawan asar, kemudian maghrib lawan isya. Amun subuh kadada kawannya. Mana menggabung kena subuh lawan duha lah, kada kawa. Nang dua gitu aja, makanya nang kita bahas tadi zuhur, asar, maghrib, isya, kaitu aja telah. Nah mun subuh kada kawa dijama-jama. Apalagi dikasar, maginnya ai subuh dikasar kada kawa. Pertama, handaklah berniat dahulu daripada keluar waktu sembahyang yang awal, jikalau diniatkannya daripada waktu kadar serakaat sekalipun, maka memadailah. Yakni umpamanya tatkala ada lagi di waktu zuhur, hendaklah ia berniat, aku sembahyang zuhur di dalam waktu asar. Jikalau tiada yang demikian itu, maka qadhalah, hukum jatuh qadhalah zuhurnya, dan jadilah lagi dia itu asi, bermaksiat. Ini misalnya nih, nya handak sembahyang zuhur ini dibawanya ke waktu asar. Karena ujar supir kita ini singgah ini kena, bis kita ini singgah kena di waktu asar aja. Waktu zuhur ini kita kada basinggahan karena mengejar waktu nih umpama. Kena singgahnya di masjid anu aja di waktu asar. Nah itu kena apabila kita handak menjama takhir, artinya maandak sembahyang zuhur ini di waktu asar atau sembahyang maghrib di waktu isya. Nah, kena sebelum habis waktu zuhur tadi harus baniat sudah di hati. Aku baniat nah di hati lah, baniat di hati sumbayang zuhur ini kena kugawi di waktu asar aja. Atau sumbayang maghrib ini kugawi di waktu isya aja. Nah, itu harus ada niat nang kaya itu sebelum habis daripada waktu zuhur tadi atau waktu maghrib tadi. Karena tadi kan handak maundur, handak maundur zuhur ke asar, maghrib ke isya. Nah, mun kada baniat nang kaya itu kena jatuhnya kena sumbayang zuhur atau sumbayang maghrib tadi jatuh qadaan hukumnya, karena inya kada baniat. Amun kada baniat napa-napa kena, sekalinya sampai waktu asar sudah belum sumbayang zuhur. Nah, itu kena zuhurnya tadi jatuh sumbayang qadaan, jadinya kada jama hukumnya, malah qadaan dan kemudian jatuhnya maksiatnya lawan Tuhan. Karena maundur-undur waktu, ya kah, maundur-undur waktu nang seharusnya inya tuh kawa aja menggawi sumbayang zuhur tadi. Tapi kalau kita niatakan menjama lah, sebelum habis waktu zuhur atau sebelum habis waktu maghrib tadi kita niatakan di hati dahulu, ulun ya Allah ya nah handak menggawi sumbayang zuhur ini kena di waktu asar aja, karena bisnya nih umpama ini model melapor lawan Tuhan dulu nih. Ya, bisnya nih kada singgah ujar supir nih karena waktunya mepet. Ya, jadi bersinggah kena di waktu asar aja. Nah, itu kan bepadah lawan Tuhan sudah. Nah, kada apa-apa. Habis waktu zuhur kena kada apa-apa, kada bermaksiat kita. Dan sumbayang zuhurnya kada jatuh qadaan. Atau sebelum habis waktu maghrib, baucap sudah di hati, ulun ya Allah ya nah sumbayang maghrib nih ulun undur aja menggawinya, kena di waktu isya aja menggawi. Nah, itu ngarannya niat jamak takhir lah. Niat jamak takhir nang di luar sembahyang. Nang di dalam sembahyangnya kena ada jua kena niatnya pulang nang waktu takbiratul ihram tadi. Ini nang niat nang di luar sembahyang dulu. Nah, ini pun kadang-kadang banyak jua nang kada tahu nih, nang masalah jamak takhir ini. Tapi mun biasanya orang ziarah ataupun misalnya handak nang ada parlayaran jauh misalnya lah, itu biasanya nang memimpin safar atau perjalanan tuh mungkin menyampaikan aja pang masalah niat-niat inilah. Apalagi dalam bis kan pakai pengeras suara, nih kita nah handak habis waktu zuhur sudah, baniat di hati masing-masing, kita gawi sumbayang zuhur nih ke asar kata misalnya. Atau nih handak habis sudah waktu maghrib, nah waktu maghrib nih kita niatakan di hati menggawinya di waktu isya. Nah, jadi kan waktu itu kena jamaahnya masing-masing aja baniat di hati. Nah. Kemudian yang kedua, hendaklah saparnya hingga kesudahan sembahyang yang kedua. Sembahyang yang kedua tadi sembahyang apa? Sembahyang asar dengan sembahyang isya. Jikalau tiada demikian, maka jadilah zuhurnya itu qadaan. Jadi menggawi sembahyang nang dua ini tadi lah, zuhur dengan asar atau maghrib dengan isya tadi, itu harus sempurna masih di dalam perjalanan. Kada boleh salah satunya itu kena sampai ke tujuan. Hanyar tuntung menggawi sembahyang zuhur umpama nih. Nah, sekalinya napa sampai sudah ke tempat tujuan. Nah, maka sembahyang napa tadi? Sembahyang Zuhur tadi jatuhnya qadaan jadinya, kada jadi sembahyang apa? Kada jadi sembahyang jamak. Karena syaratnya tadi kan harus kedua-dua sembahyang tadi dalam perlayaran. Namun sembahyang asarnya itu kada jadi qadaan karena memang inya masih dalam waktu asar. Atau sembahyang isyanya, isyanya kada jatuh qadaan karena dia memang di waktunya jua, waktu isya jua. Nang jatuh qadaan tadi sembahyang nang awal tadi lah, sembahyang zuhur atau sembahyang maghrib tadi. Itu seumpama belum tuntung menggawi kedua-duanya, sekalinya sampai ke tempat tujuan. Intaha. Nah, intaha ini artinya habis kisahnya sudah nih. Yakni jika dibilang, yakni jika dibilang dengan dapa. Dapa ini bahasa kita ya, dapa kita nih. Yang dua marhalah itu maka adalah dapaannya 7 laksa. 7 laksa 2.000 dapa. Bahari itu hitungan tuh dapa laksa lah. Dapaannya itu di sini 7 laksa. Laksa itu apa? 1.000 lah. Ini lah, salaksa itu berapa? Nah, itu di bawah ada nomor 5 lah. Jarak musafir yang boleh dijamak dan dikasar jika dengan parsakh. Parsakh ini kan kilometer nih lah, yaitu parsakh itu hitungan nama anu lah, nama bilangan, yaitu 16 parsakh atau 48 mil atau kurang lebih 80 kilometer. Nah, ini hitungan sidin nih lah, ini menurut pendapat imam nang lain nih, pendapat ulama nang lain. Jadi beliau mengatakan 80 kilometer itu sudah bisa menjamak ataupun mengkasar. Tapi nang kita pernah belajar lawan guru itu kan ada nang mengatakan ulama dua marhalah itu adalah 90 kilometer. Jadi satu marhalah itu 45 kilometer. Nah, kalau dua marhalah, nah itu berarti adalah 90 kilometer. Nah, itu boleh sudah kita menjamak ataupun mengkasar tadi. Nah, tapi kalau kurang daripada itu lah, kurang daripada 80 kilometer, umpama kita mengambil yang 80, hanya 70 kilometer umpama, nah itu kada boleh kita mengkasar dan juga kada boleh menjamak. Nah, tapi pulang pendapat ulama, sebagian ulama menjamak ini sebujurnya boleh aja, sekalipun kurang daripada 90 kilo atau 80 kilo, ada ulama mengatakan menjamak ini boleh aja. Bahkan saat kita itu berniat safar, keluar daripada daerah kita sudah boleh menjamak. Kita misalnya handak ke Banjar kan, mengadakan perjalanan ke Banjar nih, keluar sudah wilayah kita Barito Kuala nih, nah itu boleh sudah menjamak. Tapi menjamak ini kan menjamaknya tetap empat rakaat jua, bukan mengurangi jadi dua. Amun dua itu kan kasar. Amun kasar ini mutlak syaratnya itu harus 90 kilo atau 80 kilo, kada boleh keluar daerah sudah mengkasar, kada boleh. Kada ada pendapat ulama nang membolehkan. Tapi kalau menjamak ini ada aja pendapat ulama kena, walaupun kada sampai 90 kilo atau 80 kilo, yang penting sudah niat berlayar, sudah keluar daripada daerah kita, nah itu boleh menjamak sudah. Apalagi kita misalnya di jalan ini mepet waktunya atau ngalih besinggah. Hari hujan kan, apakah ngalih besinggah kena. Nah, diperkirakan sampai ke tempat tujuannya kena terlewati sebuting waktu sembahyang. Nah, itu boleh kita jamak takhir kena sembahyang kita. Tapi sembahyangnya jangan dikasar, tetap nang ampat tetap ampat jua, jangan dikurangi. Karena jaraknya itu kada sampai 80 tadi lah. Bahkan guru di kita di Gampa adalah Guru Muhammad. Ulun pun pernah jua menggawi dulu waktu kuliah tuh beberapa kali sembahyang apa, sembahyang asar itu, sembahyang zuhur ulun gawi ke asar. Pernah jua sembahyang asar pulang ulun gawi ke zuhur. Karena kadang-kadang dosennya nang maajari ini kadang-kadang bisa kelewatan banar sembahyang asar, bila handak habis sembahyang asar hanyar tuntung. Jadi pas waktu sembahyang zuhur langsung ulun gawi sembahyang asar, ulun jamak takdim. Nah, itu kada apa-apa karena walaupun jaraknya antara Marabahan ke Banjar itu kan parak aja berapa, paling 30 lebih lah kalau lah. Kawa kita, ulama sudah berpendapat mengatakan boleh dijamak, tapi sembahyangnya jangan dikasar. Bahkan ada juga ulama berpendapat sembahyang jamak karena hujan jelah. Kita umpama sembahyang zuhur nih, bejuhur di masjid. Tuntung sembahyang bazuhur di masjid tadi, sekalinya hujan labat, labat harinya. Diperkirakan hujan ini kena bisa sampai apa? Bisa sampai asar. Kebiasaan kita itu apabila sembahyang zuhur itu tuntung zuhur ke rumah bulik. Amun bulik ke rumah ini kena pacangan kada kawa lagi bulik ke masjid karena hujan harinya. Nah, itu boleh kita di saat itu imbah tuntung zuhur tadi langsung kita gawi sembahyang asarnya. Imbah itu bulik ai lagi. Karena di rumah nih mungkin ada gawian apa segala macam lah, pasti bulik kita. Imbah zuhur pasti bulik ke rumah. Karena kita handak maambil apa nang afdal pahala nang berjamaah tadi, nah maka boleh sembahyang asar tadi langsung kita gawi di zuhur tadi. Karena alasan tu alasan hujan labat. Amun kita babulik ke masjid pulang kada kawa lagi karena hujan labat banar. Nah, itu sebagian ada fikih nang masalah menjamak di saat hujan tadi. Artinya intinya nang masalah sembahyang jamaah ini ada aja pendapat nang membolehakan walaupun kurang daripada dua marhalah atau 90 80 kilo. Tapi kalau kasar, nah kasar ini mau kada mau harus syaratnya itu sampai 90 kilo atau 80 kilo. Nah, itu habis sudah sembahyang jamak takhir. Nah, ini berikutnya nanti kena ini apa niat-niatnya, nah niat dalam takbiratul ihram. Ini suatu pasal pada menyatakan segala lapas niat sembahyang kasar. Nah, ini niat nang dalam apa ngarannya nih, dalam sembahyangnya. Niat lapas sembahyang kasar serta jamak atau dengan tiada kasar serta jamak. Ini lapas niat sembahyang fardu zuhur kasar dengan tiada jamak. Ini menggawi kasarnya aja nih lah, jamaknya kada. Usalli fardaz zuhri rak'ataini kasran lillahi, kasran adaan lillahi ta'ala. Nah, di sini digabung sidin adalah rak'ataini lawan kasran. Amun kita nang pernah belajar lawan guru dahulu, apabila rak'ataini, rak'ataini aja, kasran, kasran aja. Nah, tapi mungkin beliau ini handak maambil nang lebih kuat lagi nih lah. Nah, dua rakaatnya disambat jua, kasrannya disambat jua. Aku sembahyangkan fardu zuhur dua rakaat kasar tunai karena Allah Ta'ala. Nah, ini kan niat kasar aja nih, jamaknya kada sini. Kemudian ini lapas niat sembahyang fardu asar kasar dengan tiada jamak. Artinya sembahyang kasar aja, jamaknya kada. Usalli fardal asri rak'ataini kasran adaan lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyangkan fardu asar dua rakaat kasar tunai karena Allah Ta'ala. Ini lapas niat sembahyang fardu isya kasar dengan tiada jamak. Usalli fardal isya'i rak'ataini kasran adaan lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyangkan fardu isya dua rakaat kasar tunai karena Allah Ta'ala. Nah, jadi sembahyang nang boleh dikasar itu kan sembahyang nang hanya ampat rakaat aja. Amun nang kada ampat rakaat kada boleh dikasar. Sembahyang zuhur, asar, isya, nah itu nang boleh dikasar. Amun maghrib lawan subuh kada kawa. Maghrib kena dibagi dua, sarakaat satangah aja. Jadi pas waktu ruku tu kena salam di waktu ruku ya kalau separuh aja pang jar. Maka jika ada ia imam atau makmum, maka hendaklah ditambahi lapas niat imaman atau makmuman. Kemudian itu sesudah daripada lapas adaan. Maka yaitu niat sunat, niatnya itu seperti yang telah lalu baca bicaranya. Nah, jadi kalau jadi imam misalnya nih, usalli fardaz zuhri rak'ataini kasran adaan imaman lillahi ta'ala, atau usalli fardaz zuhri rak'ataini kasran adaan ma'muman lillahi ta'ala. Ini umpama jadi apa? Jadi imam atau jadi makmum. Nah, itu bertambah kena sebelum kalimat lillahi ta'alanya itu. Kemudian ini lapas niat sembahyang fardu zuhur kasar serta jamak takdim. Artinya juga sembahyang kasar iya jua, sembahyang jamaknya iya. Seperti usalli fardaz zuhri rak'ataini kasran majmu'an ilaihil asru adaan lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyangkan fardu zuhur, ya kah, dua rakaat kasar dihimpunkan kepada asar tunai karena Allah Ta'ala. Nah, ini tadi manggawi sumbayang kasar iya, kemudian ditambah pulang digabung menjadi jamak takdim. Jamak takdim ini sumbayang asarnya kita gawi ke mana? Ke waktu zuhur. Jadi niatnya itu aku sembahyang fardu zuhur dua rakaat kasar dihimpun kepada asar lah, dihimpun kepada asar, dihimpun kepadanya lah, bukan kepada asar, dihimpun kepadanya asar tunai karena Allah Ta'ala. Arti mun dihimpun kepadanya itu berarti asarnya nang dihimpunakan ke zuhur lah. Kemudian ini lapas niat sumbahyang fardu asar kasar serta jamak takdim. Usalli fardal asri rak'ataini kasran majmu'an ila zuhri adaan lillahi ta'ala. Artinya aku sembahyangkan fardu asar dua rakaat kasar dihimpunkan ia kepada sumbahyang zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Nah, jadi meniatakan sumbahyang asarnya ini digabung kepada zuhur. Nah, cuman kena sebagian pendapat ulama lah, masalah jamak takdim ini kena nang diniatakan itu nang sumbahyang nang digabungkan aja. Amun sumbahyang zuhur nang ampunnya waktu kada usah baniat majmu'an itu, kada usah. Amun sini kan diniatakan sidin jua nih lah, majmu'an ilaihil asru. Amun kita pernah belajar dulu, niat sumbahyang nang punya waktu ini kada usah babuat majmu'an itu, kada usah. Jadi nang ada majmu'an ila zuhri, majmu'an ilal isya'i, itu sumbahyang asar lawan sumbahyang isya aja. Amun sumbahyang nang ampunnya waktu kada usah dibuat nang majmu'an itu. Karena dia itu kan pemilik waktu. Nah, nang umpat menebeng itu nang seharusnya meniatakan apa? Umpat bagabung ke asar, ke zuhur, umpat bagabung ke maghrib. Nah, itu nang diniatakan. Amun sumbahyang nang ampunnya waktu kada usah diniatakan. Bahkan pernah juga kita belajar lawan guru dulu di Martapura, niat nang di takbiratul ihram ini kada usah dibuat nang majmu'an-majmu'an itu. Itu sudah diwakili di sidin niatnya itu nang di luar waktu tadi. Kita tadi kan handak menjamak takhir nih, handak menggawi sumbahyang zuhur di waktu asar. Itu kan sudah berniat tadi di waktu zuhur. Ya Allah, ulun menggawi asar ini di waktu, menggawi zuhur ini di waktu asar. Nah, itu niat jamak sudah. Jadi kena di waktu takbiratul ihram itu kada usah lagi dibuat nang majmu'an ilal asri, itu kada usah lagi di sidin. Karena sudah napa, sudah ada berniat di luar sumbahyang tadi. Atau handak menjamak takdim, menjamak takdim tadi kan mandak niatnya itu di waktu sumbahyang zuhur. Sebelum salam tadi, ya Allah, ulun ya Allah imbah tuntung salam zuhur ini handak menggawi sumbahyang asar. Nah, itu berarti sudah berniat napa? Niat jamak sudah. Karena sumbahyang asarnya kada usah lagi diniatakan majmu'an ila zuhri, kada usah lagi, karena sudah ada berniat di waktu sumbahyang zuhur tadi. Nah, jadi ada beberapa pendapat masalah niat jamak nih lah. Tapi mun kita handak maumpati niat nang kaya ini bisa jua. Sajaku sumbahyang fardu asar kasar, umpama handak makasar nih. Kemudian digabung kepada zuhur. Nah, itu berarti jamak takdim ngarannya. Tapi intinya apabila urang berjamaah itulah, masalah apapun dalam sembahyang makmum itu sebujurnya sudah diambil tanggung jawab oleh imam. Makanya nang jadi imam pemimpin orang nang sapar-sapar berlayar itu kan harus paham inya masalah sembahyang jamak kasar inilah. Karena apabila inya sudah meniatakan sembahyang makmumnya, inya berniat sudah, itu sebujurnya sembahyang makmum itu walaupunnya kada membuat niat kasar, kada membuat niat kasar ataupun kada membuat niat jamak, itu sudah sah aja karena sudah diwakili oleh niat imam tadi. Imam itu sudah menanggung seluruh sembahyang makmum. Bahkan ada sebagian ulama bukan hanya niat aja, bacaan Fatihah pun seumpama makmum itu kada membaca Fatihah, imamnya sudah membaca Fatihah, itu sudah sah di sembahyang makmumnya. Apalagi misalnya imamnya bagus bacaan Fatihahnya nih, sampai-sampai kada khusyuk lagi membaca Fatihah karena sudah mendengar kebagusan Fatihah imam. Itu di fikih ada nang kaya itu. Boleh makmum tuh kada usah lagi membaca Fatihah karena sudah diwakili oleh Fatihahnya imam. Apalagi kan niat kasar jamak ini kan niat anu aja kan, sunnah aja. Yang penting tadi niat di luar sembahyangnya itu nah, nang sudah anu, sudah berniat tadi. Dan imam pun sudah mewakiliakan sudah niat makmum. Dan dalam sembahyang semalam itu kan nang wajib cuma tiga aja kalo lah. Usalli, fardu, lawan nama sembahyangnya. Nang selain daripada itu, itu hukumnya sunat aja berataan. Kecuali nang batambah wajib imaman makmuman itu pada sembahyang nang wajib berjamaah, nang kaya sembahyang Jumat wajib berjamaah, itu wajib membuat kena imaman lillahi ta'ala, makmuman lillahi ta'ala. Nah, selain daripada kalimat itu, itu semuanya hukumnya sunnah aja. Jadi nang wajib itu ada kasad, ada ta'arud, ada ta'yin. Sahajaku sembahyang fardu, nah, kemudian dengan nama sembahyangnya. Ini lapas niat sembahyang fardu asar, kasar, serta jamak takhir. Usalli fardal asri rak'ataini qasran majmu'an ilaihi zuhru adaan lillahi ta'ala. Artinya, aku sembahyangkan fardu asar dua rakaat kasar, dihimpunkan ia kepadanya sembahyang zuhur, fardu zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Ini lapas niat sembahyang fardu maghrib serta jamak takhir. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin majmu'an ilal isya adaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat. Nah, ini maghribnya tiga rakaat aja, jangan dikasar. Dihimpunkan kepada fardu isya tunai karena Allah Ta'ala. Ini lapas niat sembahyang fardu isya serta jamak takhir. Usalli fardal isya rak'ataini kasran majmu'an ilaihil maghrib adaan lillahi ta'ala. Aku sembahyangkan fardu isya dua rakaat kasar, dihimpunkan kepadanya fardu maghrib tunai karena Allah Ta'ala. Nah, ini habis sudah sembahyang jamak dan kasar. Nah, habis fikihnya nih lah, ini masuk ke pembahasan yang ketiga, yaitu hukum ilmu akhlak atau tasawuf pulang lah. Fikihnya sudah habis. Sampai situ dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan dipahamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan untuk mengamalkannya, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di tempat yang mulia ini, mudah-mudahan terkumpul berataan dalam surganya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan kita berataan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab ala hadhihi niyat. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilma. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimi anna wa la tudhhib barakata ulumihim anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.